Hello everyone, kumríksudung ngok Sebika Paitang YouTube channel sopé. Odokké appíng ala rupé ngosin aila dung. Odokké guys, méyum bí bík papam mala kabla kabla 11ta baja yubdung, émpé ngoluk dalok damen derikang, supak notang kabo, asi tasi rujuke ngoin baru apin dopom nai dum. Odokké kangkíto guys, ako dalok geko bí bík papam matlung kangkíto kap, yabon tubla dungkuji. Papa okolan, papa okolan amagol. Odokké sé kato guys, méyumké apin oying dak guys, séming supak dopai. Odokké sé oi sé majok gumuk ekol doyekum. Odokké sé dali aro danggoli appíng katungai méyum. Odokké sé dukka tingo rompam ne dona ko bí romyum kang masu eko bí romyum ne ko rom garu. Numu numu tu. আজিৰ খানা এইটো আমাৰ আঙি চুপা পিন্ধে না। Ayo, aku deh, nih. Guys,